Дьэ, бука барыгытыгар үтүө күн буолуохтун. Бүгүн мин тугу кэпсиэм этэ. Үрдээх элбэх дьон интэриэһиргиир. Бу биһиэхэ сахаларга барыбытыгар биллэр көҕүөр ойуу диэн баар. Көҕүөр ойууга үрдээх элбэхтик ыйыталлар. Биһи бу ойуу туһунан кэпсээбиппитин хас да сыл буолла, киһи түмсүүлэр. Бу көҕүөр ойуу диэммит былыр-былыргаттан сахаларга сүктэр кыыс атыгар, ат чаппарааҕар тигиллэр ойуу эбит. Уонна бу көҕүөр ойуу диэммит дьиҥинэн көҕүһэр ойуу диэн сылдьар. Көҕүһэр ойуу диэн. Уонна бу ыал буолан олоххо көҕүһүү алгыһа сылдьар. Маны ыллаҕына үрдээх элбэх дьон туох дии саныыллар. Бу мээнэ ииччэх-бааччах курдук ким эрэ ынах ойуу диир, ким эрэ мировидный орнамент диир. Онтон буллаҕына бу биһи уруну-суругу үөрэтэн баран көрбүппүт бу барыта сурук сылдьар эбит. Биһи бэйэбит көрөн баран соһуйбуппут бу туох алгыс ыал буолан олоххо көҕүһүү алгыа сылдьар. Уонна бу сахалар биһи туох диэн ааттыыбыт? Ойуу бичик диэн. Бичик диэн бу хурук сылдьар. Былыр тугу ууруну-хуругу битик диэн, битийэн, битийэн хуруйар буоланнар битик диэн ааттыыллар эбит. Тугу ити бичик диэн сылдьар быһылаах диэн биһи абаҕалыыбыт. Ону бу бэрээдэгинэн кэпсээтэххэ, эһи бэйэҕит көрдөххүтүнэ үрдээх үрдүк өйдүөххүт. Бу барыта сурук, сурук сылдьар. Суругунан алгыс. Ону курдук баран иһэбит. Бу икки өттүттэн, бу икки өттүттэн ыллахха, бу туох симметричный нууччалыы эттэххэ, икки аҥаара киэн тэҥнэр. Ону бу уҥа өттө сахаҕа хаһан баҕарар туох буолар? Эр киһи өттө, уол өттө, хаҥас өттө, дьахтар өттө, кыыс өттө. Онон буллаҕына бу туох диэн? Тугунан көрдөххө, алгыһа маннык буолар. Үөһэ өттө, үөһэ өттө мин бу кыһылынан ойуулаатым, үөһэ өттө сү диэн. Аллара өттө буоллаҕына ба диэн. Бу икки сү уонна ба диэн руналары холбуу аахтахха сүбэ диэн буолар. Ол аата буолла бу алгыспыт туох диэн буолан тахар. Икки аҕа уус өттүлэриттэн сүбэнэн холбоһон, ыал буолан олоххутун тэриниҥ диэн алгыс сылдьар бу. Икки өттүттэн сүбэнэн холбоһуу диэн. Онтон салгыы баран көрдөхпүтүнэ, туох бэлиэлэр манна баалларый? Аллараа өттүгэр эмиэ бу эриллэн киирбит ити кыһылынан мин ойуулаатым, көрдөрдүм. Бу сү диэн бэлиэ сылдьар. Сү диэн бэлиэ буор кут символа сылдьар. Буор кут символа буолар. Онтон бу уҥа өттүгэр тугунан ити от күөҕүнэн ойуулаан көрдөрдүм. Ити энньэ диэн уруна сылдьар, ууруну бэлиэ. Бу энньэ диэн ийэ кут бэлиэтэ сылдьар. Онтон ити икки өттүгэр курдук туохтар бааллар. Төгүрүктэри итинник ойуулааччылар эбэтэр ньолбоҕор буолар. Маны мин бу халлаан күөҕүнэн ойуулаан көрдөрдүм. Ити өй диэн, өй диэн урууну бэлиэтэ сылдьар. Бу салгын кут бэлиэтэ. Уонна дьэ бу ортотунан туруору көнөтүк барбыт бу сурааһыммыт хиэр диэн, хиэр диэн ууруну бэлиэтэ сылдьар. Хиэр диэн тыл буоллаҕына былыр үрдээх киэҥ өйдөбүллээх эбит. Бу хиэр диэн нууччалыы эттэххэ туох диэн духовность, нравственность, справедливость, совесть, традиции итинник ити, ити, ити өйдөбүллэри барытын холбооннор хиэр диэн этэллэр. Сахаҕа холобура хиэрдээх киһи диэн мас көнө киһи диэн хайҕаан этэр тылбыт. Ол аата ханна да туоран, туора барбакка олох дьиҥнээхтик, хиэрдээхтик сылдьар киһи диэн. Ол аата уонна бу туохтары бу бэлиэлэри барытын холбоон өйдөбүлүн ыллахпытына үс куткутунан, үс куттаргытынан холбоһон, үс куттаргытын холбоон сиэрдээх олохтоох ыал буолуҥ диэн алгыс тахсан кэлэр. Онто алгыы барабыт дьэ. Туох өссө бэлиэлэр баалларый диэн. Манна анныгар көрөбүт. Ким маны силис диир, ким туох туох эрэ тураах атаҕа араастаан ааттыыллар. Ол гынан баран бу туох эбит? Эмиэ ууруну бэлиэлэр сылдьаллар. Анныгар ити биирэ истии диэн бэлиэ. Биирэ буолла һиэр диэн, ити туруору һиэрбит, һиэргэ сыстыбыт истии диэн. Маны холбоон аахтахпытына истиһэр диэн тахсар. Онтон бу өрө баран истэхпитинэ ты курдук бэлиэ тахсар. Ты курдук бэлиэбит былыргы уруну бэлиэ сылдьар бу дуо диэн буолар. Дуо диэн өйдөбүлэ айыы суола диэн. Били һиэр дуо диэн һиэр дуо диэн. Ол аата һиэрдээх һиэрдээх суолу тутан айыы суолугар тахсыы диэн буолар. Оттон сиэр-туом диэн буола сылдьар. Дуом диэн. Бу мин дуом диэн этэллэр. Алгыска эмиэ дуом дииллэр. Айыы суолугар тахсар алгыһы эттэхтэринэ дуом диэн туохтууллар. Бу суолбун айыыга тахсар суолбун эттим диэн. Оттон ити дом диэн дом дом диибит өйдөбүлэ бүтэн хаалбыт. Дьиҥинэн буоллаҕына ити ууруну бэлиэтэ сылдьар. Онтон бу көрүн эрэ бу аллараа өттүгэр эмиэ курдук туох баар маннык ити аллараа тардыылаах ити от күөҕүнэн ойуулаан көрдөрдүм. Ити үүн диэн бэлиэ сылдьар. Онтон ити өрө баран баран курдук эмиэ халбахтаах кыра буолар эбит. Ити са диэн бэлиэ саһаадьа. Са диэн сайдыы бэлиэтэ. Ол аата дьэ бу уруну бэлиэлэри барытын өйдөбүлүн холбоон алгыс курдук эттэхпитинэ туох диэн буолан тахсар эбитий? Өбүгэлэргитин истиһэн, айыы суолун тутуһан үүнүҥ, сайдыҥ диэн алгыс сылдьар. Онто салгыы барабыт. Салгыы өрө бардахпытына, дьэ бу һиэр, һиэрбит устун өрө бардахпытына бу сүрдээх чуолкайдык аан диэн уруна тахсан кэлэр. Ууруну бэлиэ аан диэн. Аан диэн буоллаҕына бу бэлиэтин көрдөххө бу туорайдаах уонна үөһэ икки халбахтаах. Ол аата буолла туох баар моһоллору барытын туорааҥҥыт айыыга тахсар ааны арыйыҥ диэн алгыс сылдьар. Ити икки халбаҕа хаамай үрдүкү туох буолар? Ахсыс халлаан айыылара Одун Чыҥыс диэн буолар. Уонна ити хаамай үөһээ турааччыта, үөһээ турааччыта Ил уонна Һиэр диэн. Ол аата иллэһэр диэн. Иллэһэр диэн. Ол аата бу маны барытын холбоон алгыс алгыһын таһаардахпытына туох диэн тахсан кэлэр. Айыылары кытта алтыһар ааны арыйан үс дойду күүстэрин кытта иллэһэр таһымҥа тахсыҥ диэн алгыс буолан тахсар. Аны буолла манныктаах. Саха куруук айыы суолун тутуһа сатыыр. Ол айыы суола диирбит буоллаҕына наукаҕа биллэринэн бу золотая пропорция диэн этэллэр. Аата буоллаҕына туохха бу, бу ойуулаан көрдөрдүм. Б уонна А диэн ити отрезоктар. Бу ойууга эмиэ олох чопчу туттуллар эбит. Бу туох как по горизонтали, так и по вертикали диэн нууччалаатахха. Кытыары даҕаны, туруору даҕаны. Бу бу туохха көрдөрдүм. Бу маны хайаан даҕаны тутуһаллар эбит. Оччоҕуна эрэ эйгэҕэ үлэлиир кыаҕы ылар эбит бу ойуубут. Ону ким бу көҕүөр ойууну ойуулуур, бу тугу эмиэ пропорцияны тутуһа сатыахтааххыт. Оччоҕуна эйгэҕэ үлэлиир буолар оһуор. Оттон ити курдук хаха туппута барыта судургу гынан баран наһаа дириҥ ис хоһоонноох буолар эбит. Итини этэн туран мин бу тугу көрдөрүөм этэ, бу биһи дьоннорбут бу маннык тугунан оҥороллор. Чешскэй тугунан стразанан курдук алгыс баһа сыаланнын диэн. Урдаах үчүгэй эдэр ыалга, ыал буолар дьоҥҥо наһаа үчүгэй алгыс. Бу айыылары кытта алтыһыннарар кыахтаах ойуу буолар, көбүһэр ойуу диэн. Бу маны оҥорон атыылыыллар, ону билсиэххитин сөп. Бу маннык телефоннар бааллар, мин маны көрдөрүөҕүм. Маны хурунан ылан бараҥҥыт ыйытыаххытын сөп. Бу хаамай үчүгэй бэлэх буолуо дии саныыбын. Онон бу ойуу саха туох баар малын тугун туттар тэрилин оҥорор оҥоһугун курдук эмиэ барыта сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох буолар эбит. Ити курдук.